Croeso i raglen arall o Reslo, noson o cewri ydi bod heno. Yn nes ymlaen, yr anferthol, y giant histacks. O'r America, y cawr Kamala. Ond rwan, mae o ar ei ffordd i'r sgwâr. O Sbytifan, y cawr, Orig Williams. Pwysau trwm dros cwarter awr o dan rheolau Americanaidd. Un gof na un liniad, na un ergyd terfynol i benderfynu'r enillw. Glwyno yn y gornel las heno o Lundain, Blondie Barrett. Yn y gornel goch o Gymru, y bandit Orig Williams. Y referee. Referee of Ornest Horn, Jack Davey o'r Iwerddon. A chyn y gloch gynta hyd yn oed. Dydy pethau ddim yn edrych cystal rhwng y ddau. Yn wir fe feddyliau chi bod y weliniaeth yn mynd yn ôl ymhell. Ond y gwirionedd ydy nad ydy'r ddau yma wedi cwrdd o'r blaen. Tro cynta i El Bandito wynebu Blondie Barrett o Lundain. Ond ymddygiad Barrett cyn y gloch gynta. Wel yn sicr wedi ychwanegu at y naws y man y neuad. Ac dybiw ni at y ddeleniaeth yn y sgwâr. A mae Barrett yn wyneb dieithr i ni hefyd. Yn 5 modfedd a 10 modfedd o daldra. Ond yn maflwr digon profiadol, na'r weithiau olwg gwyllt o. Ond y chwip yn effeithiol gan El Bandito. Do Bryn, mae dyma'r awyrgylch ore i Barrett. Neud i ymddangosiad cyntaf yng Nghymru. Torf. Gleidiol iawn i wrthwynebydd, ond mae'n rhaid dweud. Ond cychwyn digon bygythiol gan Barrett. Fel y gwelwch chi fawr o wahaniaeth talgron rhwng y ddau. Ond y Cymro'n gryfach. Yn wir, yn codi Barrett yn pwy tu hwnt dros yr half uchaf yna. Tostiad da wedyn gan El Bandito, ac mae hwn yn gychwyn da ganddo fo. Wel, un o'i hoff symudiadau fo ydy y cranc. Mae'n mynd am y cranc un goes, ond fe fydd rhaid torri. Na'r arwyddion cynnar eisoes yn awgrymu y bydd y dyfarnwr Jack Davey yn ddigon prysur. Cofiwch un cwymp neu un ildiad sydd ei angen. Bydd yr un o'r ddau yn awyddus i ildio. Nag i wneud camgymeriad, os na'n ail gyfle. Ond mae hwn yn gychwyn arbennig o ddau'r Cymro. Mae rhaid i'r Llundeiniwr i lynyddu o'n fuan. Wa
gwaith da eto gan El Bandito. Wel, dwi'm yn siŵr beth sy'n wrth wraidd y cyfan, ond mae hwn yn berfformio tanllu tu hwnt gan El Bandito. Ac mae'n cadw'r pwysau yn ddibaid ar y saes. Postia da yn y rhagor. Wel, fe ddyle'r cyfri gychwyn gyda Barrett y tu allan i'r sgwâr ac roedd y braidd yn ara deg yn cyflawni'r symudiad. Digon amser i El Bandito weld yr hyn oedd yn dod ac i wrth ymosod yn effeithiol iawn. Wel, mae yna 10 mlynedd ers bod y Barrett yma yn ymladd, ond ar y brydiau, mae yn ymladd y naif tu hwnt. Ac mae hen ben fel El Bandito yn abal iawn i fanteisio. Ac yn wir y bo sydd wedi rheoli'r ornest yma, mae'n mynd am yr hoeliad croes. Mae honno yn mynd i lynu a buddigoliaeth heiddiannol iawn a hawdd i'r Cymro. Hwyl!